Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tili mkatikati mwa chikondwero cha Christmas. Tikukondwa, tikuvina, kumwerera kuti mpulumutsi watibadwira, Mulungu ali nafe, Emmanuel. Kale-kaleni mpingo kutibweretsera magazi, ukutibweretsera mmalitiro oyamba, ukutikumbutsa za imfa ya Stefano. Kodi zidangochitika mwatsoka? N'chifukwa chani tikudukiza chimwemwe chija lero tikusinkhasinkha za iye amene adakhetsa magazi? Kubadwa kwa Ambuye Yesu kukutionetsa kuti mission yake ndiyo ife timtsatire ngakhale kupereka moyo wathu omwe. Chikondi cha Ambuye Yesu chimene tikhale nacho pa Mulungu chitionetse kuti titha kukonda china chilichonse monga adachitira Stefano uja mpaka kulolera kutaya moyo wake chifukwa chonena zoona. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachisanu pamene timakondwerera mmalitiri Stefano amene adafera choona, ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Ntchito za Atumwi mutu wa 6 ndi 7 kulekeza 10, kudzawerenganso mutu wa 7 ndi 54 kulekeza 59. Onani ndikuona kumwamba kotsekuka ndipo Mwana wa Munthu atayimirira pa dzanja lamanja la Mulungu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Admin Tina Kandodo kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo chilimbi chathu makamaka salimo yathu ndi salimo namba 31. M'manja mwanu Ambuye ndipereka mzimu wanga. Ndipo mawu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu wa 10 ndi 17 kulekeza 22. Amene akutiwerengera mawu amthenga oyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiye tisinkhesinkhe limodzi. Mawu a m'buku la Ntchito za Atumwi. Stefano anali munthu amene Mulungu adamukomera mtima kwambiri, namudzaza ndi mphamvu kotero kuti ankachita zizindikiro zozizwitsa pakati pa anthu. Koma kunabwera anthu ena aku Kirene ndi ku Alexandria, aku nyumba ya mapemphero yotchedwa nyumba ya mapemphero ya opasidwa ufulu. Iwowa pamodzi ndi ena aku Silisiya ndi aku Asiya adayamba kutsutsana ndi Stefano, koma adalephera kumugonjetsa chifukwa iye ankalankhula ndi nzeru zochokera kwa Mzimu Woyera. Pamene abwalo aja adamva mawu a Stefanowo adakwiya kwa basi namuchitira sinya. Koma Stefano atadzazidwa ndi Mzimu Woyera adayang'ana kumwamba naona ulemerero wa Mulungu, ndiponso Yesu atayimirira ku dzanja lamanja la Mulungu. Sono adati, onani, ndikuona kumwamba kotsekuka ndipo Mwana wa Munthu atayimirira ku dzanja lamanja la Mulungu. Koma iwo adafuwula kwambiri, natseka makutu mwawo, nagudukira onse pamodzi. Adantulusira kunja kwa mzinda, nakamponya miyala. Mboni zidasungisa zovala zawo munthu wachinyamata wina, dzina lake Saulo. Pamene anthuwo ankamponya miyala, Stefano adayamba kupemphera kuti, Ambuye Yesu, landirani mzimu wanga. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga pabwino monga adalembera Mateyu oyera
Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi imeneyo Yesu adati, chenjerani ndi anthu, pakuti adzakuzengani milandu, ndipo adzakukwapulani ku nyumba zawo za mapemphero. Adzakuzengani milandu pamaso pa nduna ndi mafumu chifukwa cha Ine, kuti mundichitire umboni kwa iwo, ndiponso kwa anthu a mitundu ina. Akadzakutengerani ku milandu, musadzade nkhawa nkumanena kuti, kodi tikanene bwanji kapena tikanene chiyani? Mudzapatsidwa nthawi yomweyo mawu oti munene, pakuti oyankhula sinu ayi, koma Mzimu wa Atate amene amalankhula mwa inu. Munthu adzapereka m'bale wake kuti aphedwe, ndipo bambo adzapereka mwana wake. Ana adzawukira makolo awo nadzawapha. Anthu onse adzadana nanu chifukwa cha Ine, koma iye amene adzapirire mpaka potsirizira ndiye adzapulumuke. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, ndanena poyamba paja kuti taonani tili mkatikati mwa chikondwero cha Christmas. Koma chikondwero chili pakati, lero tukhanga tikupanga juxtapose. Tikuona Christmas mbali ina, kenaka tikuona mission ndi umalitiri wa Stefano mbali inayi. Chifukwa chachani? Mukayang'ana nyengo yathu ya Lent, imafika wiki ina, timapezeka kuti mitanda timachotsa nchechi, kenaka imabwereranso. Koma nyengo ino ya Advent, nyengo imene tadutsa ya Advent kufikira nyengo ino ya Christmas, mtanda ukanalibe paguwa, ndipo nthawi zonse timakhala tikuyang'ana. Kusonyeza kuti pamene tikukondwerera kuti mpulumutsi ali nafe, chipulumutso chimene anabweretsacho ndi chipulumutso chimene chikusowekera chamuna, chikusowekera ndithu nkhondo yeniyeni kulimbana nazo. Ndipo njira imodzi yolimbana nazo ndi kuvala zilimbe monga anachitira Stefano oyera. Ndi imfa Stefano pali zinthu zingapo zimene tingafune tisinkhesinkhe. Poyambirira ndi kuyang'ana mbiri pang'ono, kunena kuti Stefano kuti apezeke muutumiki, nchifukwa inena kuti in the Christian community munaliti mavuto. There were some pockets of misunderstandings. Nkhani yakagawidwe kachakudya, awakukondera, awakuchita zakuti, kufikira padaswekera anthu ena atumwi nkunena kuti ifeyo tijijirike kwambiri, titanganike kwambiri ndi ntchito yolalikira mthenga. Papezeke ena azipangako the social arm of our mission. Ndakuti adasankha anthu opemphera achina Nikolasi, anthu amene anali odza Filipi, anthu odzazidwa ndi Mzimu Woyera, atapemphera adasankha achina Stefano. Ndi choyambirira ndi imfa Stefano imatikumbutsa onena kuti there will always be some pockets of misunderstandings in Christian communities. Tisaganize kuti chifukwa chonena kuti ndi banja la anthu okhulupirira chauta zonse zizingoenda mia ayi. Misunderstandings will be there in parishes. Misunderstandings are there in priesthood. Misunderstandings are there in religious communities. Misunderstandings are there pamene awiri atatu asonkhana. Koma tsopano mkusonkhana kwathu timapeza ma solution otani. Atumwi ananena kuti ife tilimbikire ntchito iyi, anzathu akagwire ntchito inayi. Choyambirira ndi chimenecho kuti Stefano apezeke. Koma akuti anali odzazidwa ndi Mzimu Woyera wopachauta. Chachiwiri chimene chimandiopsa nkunena kuti anthu amene anamzuza Stefano kufikira kuti Stefano aphedwe, akuti ndi anthu amene amadzitchula kuti freedmen. Anthu amene ndi aufulu, amakhala mnyumba yopereka ufulu, amadzimva kuti ali ndi ufulu, koma muona kuti ufulu wawo amazuza nawo ena. Anthu amene amadzitenga ngati ozindikira ndi anthu amene adapezeka kuti ndi ombwambwana titha kutero. Zimachitika pakati pathu kuti ife amene timatsogoza maufulu ndi amene timakhala patsogolo kupondereza ufulu wa ena, ife amene timakhala patsogolo kulalikira justice, na amene timakhala patsogolo kupereka injustices, ife amene timakhala patsogolo kumvetsa ndi kudziwa za chikondi cha Mulungu, ndipo we are beneficiaries of chikondi cha Mulungu, ndife amene timakhala patsogolo kusachipereka chikondi cha Mulungu chimene tidalandira kwa anzathu. The freedmen ataona kuti Stefano akulalika bwino, Stefano akutsutsa mwanzeru, Stefano akugaya zinthu zija, akuti m'malo mophunzira anadzazidwa ndi nsanje, mantha, ndipo chifukwa cha nsanje ndi mantha adachititsa kuti Stefano azime. Pakati pathu ambiri amene timachitira nkhanza anzathu, kakuwaonongera mayina, kakuwasemera zina ndi zina, timakhala chifukwa chonena kuti tikudzimva ma deficiencies athu omwe, tikudzimva kulephera kwathu komwe. Ndi chifukwa chonena kuti tivomere, tikulephera kuvomera kulephera kwathu, timafuna kuti aja akuchita bwino aja basi aoneza kuda. Muthenga wabwino nchifukwa chake Ambuye Yesu akunena kuti
Be on your guard. Chenjerani, munthu musamale naye. Munthu is unpredictable. Ndipo Ambuye Yesu sakubisa chichewayi. Koma tibwerere ku moyo wa Stefano. Tamuoneni akuchitira umboni Ambuye Yesu. Sakuopa kuopsezedwa kuti aphedwa. Ndimaganiza kuti inu ndine pamene tikukondwera Christmas, komanso poyang'ana moyo wa Stefano, tilingalire chinthu chimodzi chofunikira. Mu zonse zitachitika, wazuzidwa, wanamiziridwa, akupita kuophedwa, asanaphedwe akubwereza mawu a Ambuye Yesu. Mwakhululukire onsewa. Lord, forgive them. Choncho mwachidule tsiku la lero. Christmas imene tayamba, Stefano akutitana kuti Christmas yathu ikhala yatanthauzo ngati tilole kumakhululukira anzathu. Ine ndimakhulupirira kuti tonsefe timadziwa kufunika kokhululukirana. Ndipo timamva bwino tikakhululukidwa. Ndipo ngakhale tikakhululukira anzathu sincerely, timamva nafenso kumasuka. Koma nchifukwa chani kukhululuka kukanativuta after years and thousands of years preaching kuti tizikhululukirana? Maganiza kuti tunikirane zinthu zisanu izi. Choyambirira, tikalakwirana wina ndi zake, makamaka ine ena akandilakwira, mwachibadwidwe chathu, we have natural instincts where we want to recognize pain. Timafuna kuti tikalakwiridwa anthu adziwe kuti talakwiridwa, ndipo aone kuti cholakwiridwa chathu ichi ndi ichichi. Ndambiri mwina kukhululuka kumativuta, chifukwa chonena kuti timafuna kukhululuka tisanapanga recognize the pain that we are going through. Remedy yake, before forgiving, allow yourself to acknowledge the hurting that you are going through. Izi sizotheka mwaine ndekha. Poyamba ndusokera pemphero kuti ndivomere kuti ndalakwiridwa, ndakhapiridwa kosathwa, ndanamiziridwa. Ndipo the gravity of the pain imene timakhala nayo imakula because of the closeness ya anthu amene atichitira. Ndalalika chaka china za Salimo 55 kuti mukawerenga verse 13 ya Salimo 55 imanena kuti kuma ondizuzayo, ondichimwayo, ondiphayo, ondilakwirayo, ondionongera mbiri ndiwe nzanga, kusonyeza kuti tizivomereza kudzera mpemphero kuti ndalakwiridwa munthune kamulemba pa pepala. Even you have a conversation with a trusted friend. Ndifake ife ansembe asisteri kapena amene tili moyo wa ngakhale Kristu kumene timalimbikitsidwa kukhala amene timati ma spiritual directors, somebody who can talk chinthu chimene chikupsinja moyo mwako. We should have lament, express yourself, bring the pain to God without editing it. Usatai basi ndizinena moyepola, ndizinene muzinthu zijamonga mmene zilili. Forgiveness begins after truth is spoken, not before truth is spoken. Nchifukwa yake mbanja basi mai nzano akulira, bambo nzano akulira, ngode basi takhululukani. It doesn't work like that. Ena adabwera wene uta bambo ina akazanga ndakhululukira koma kada ndikwira ndi adakhululukadi. No, it's a process. Let her leave the pain. Let her express herself. Let her lament. Then peni jaga inyamula aipereka mmanja mwa Ambuye pang'ono ndi pang'ono mwina kukhululuka kuyamba kutheka. Chachiwiri, forgiveness feels like losing justice or power. Timakhanga ti tataya china chake, chilungamo sichinaende pena pake. Komatu tidziwe kunena kuti dziko lapasi timakamba za chilungamo ndi mtendere inde. Koma nkuona kwanga dziko lapasi palibe chilungamo. Chifukwa anthu even tikaona wina waphedwa amati pachitike chilungamo. So munthu wina mwamanga wapita kundende. What kind of justice is there? Chifukwa wina wataya moyo, wina akanali ndi moyo. So kunena zoona ngakhale timafuna kuti chilungamo chiyende, timati chilungamo chiyende ngati madzi. Chilungamo cheni chili ndi Mulungu. So entrust the justice of God. Entrust yourself to the justice of God. Tikawerenga mawu opezeka m'malemba oyera, pena amanena kuti Lord, you are the just judge. Kenaka ife tizinena kuti because you are the just judge, I release this person into your hands. Chilungamo
chimene tikuona kuti chachitika mwa ife, chimene chikutipangitsa kuti tisakhululukidwe, tizimpempha Ambuye kuti chilungamocho chionekere. Nthawi zina kukhululuka kumativuta. Tukamba izi chifukwa tukondwerera Stefano amene adawakhululukira pa zonse zija zachitika zija. Our ego, kakantima kamene kali mwa ife kukamene kamandipanga ineyo kuti ndi ineyo, kama kana kuoneka kombwambwana. So our ego resist vulnerability. Tizitani, practice humility and practice humility. Ndiziphunzira ndikadzuka. Mwina mkatikati mwa mapemphero ambiri amene timachita, ndizipemphera kuti Ambuye ndiphunzitseni kudzichepetsa. Ambuye ndiphunzitseni kudzichepetsa. Fa kantima kameneko ena timaona kuti ndikankhululukira andiona ngati kuti ineyo ndinombwambwana. Ndi chifukwa chosafunika kuona ngati ombwambwana ambiri, we are resisting to forgive others. Potsirizira tione kunena kuti kukhululuka kumavuta nthawi zina, chifukwa chonena kuti chikumbumtima chimatsegulanso mabala amene anali kuchira. Lucius Banda anaimba nyimbo, kukhululuka ndiye ndakhululuka, koma mabala ndiye akupweteka. Timatha kukhululuka kumupeza kuti mabala aja akadabayabe, ndiye upeza kuti wabwereranso ku stage 1. Titani, learn to forgive on a daily basis. Every day, ngakhale mudamuza kuti munthu mudankhululukira dzulo, inuyo kukacha mzina ndankhululukirabe. Even chaka chamawa munene ndidankhululukira. Practice forgiveness on a daily basis. Otherwise, memory will reopen the wounds zimene tinapanga enka. Mapeto ake timakhala ndi mabala amene ena maneno it's too early to forgive. Nchifukwa timanena kuti we should give everything to time. Time heals. Tapempha Ambuye monga Stefano adaphedwa poyima pa choona, tipempherere aliyense amene akudziwa kuti adamulakwira anzake. Poyamba apempha Ambuye amkhululukire, kachiwiri apemphe chikhululukiro kwa enawo, kachitatu ndidzikhululukire ine mwini. Kenaka tiphunzire forgiveness in real terms. Ndidzikhululukire ine mwini. Ambiri sitimadzikhululukira ifeni. Ambuye tiphunzitseni kukhululuka. Chifukwa mpemphero lija timanena kuti mutikhululukire ife monga takhululukira adani athu. In other words, kati mazindikira kuti timadzipachika, musandikhululukire ngati sindinamkhululukire m'bale wanga. Eno Stefano era tiphunzitseni kukhululuka. Tipempherereni. Ambuye chauta tonthozani mitima yathu yowawa, ndipo tipatseni chamuna choti tizikhululuka. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.